ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯒꯨꯝ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦꯅꯤꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯕꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯣꯜꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯒ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯌꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯒ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯎꯅꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯗꯣꯜ ꯄꯣꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯐꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯃꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯞꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯃꯥꯃ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯐꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯐꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯇꯤ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯛꯀꯅꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯒ ꯐꯪ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯎ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯐꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯏꯀꯣ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯈꯩ ꯆꯪꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤ ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯆꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯧꯐꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯃꯥꯃ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯊꯧꯁꯤꯟ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯥꯒꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥꯗ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯌꯣꯝ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯁꯃꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏ ꯏꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯅꯅꯣ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯩ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯄꯤ
aduga khayom gi la mathaktuda ising ado saishili ising saishilabada khayom ado lukhigadra khanmani adubu ising khubang saishilabasu khayom adudi laiji irul nungduda lupu yadri mahak pukri adugi akoibada laina yengi akoibaduda karigumba fataba amadi laibagum masada samin kaya amasu phawre i tu khyau sungba hore i maibaga oiri mafamdogi akoibada kainomadi lairi haibado haujikti mahaksu khangli khayom lakliba adu mai pak trapududa haujikti mahaksu singnaba kaya amasuni masada phawraklibasi pukri asida lairaga kaidaunungda mai pak laroi khara khaje khonglei thuna mayum yaunaba chalawmuna pharagani asumna pisak adu wakhalda khanjai khutta yangkok adu pai pukri mapal dudagi yangdau lambi taba adomna lakpada ngairi numisak yungbasida watol dagi musuk mubabut ama fallauna chongthoraklaga labuk laiba maikai adomda sensen thiba ado pisaki mamit magna uhori madu ubada mangak samda siriba saning baring ado makut aduna tap launa pairaga mamai aduda nali haujikidubu butna tawrani but asibu aikhoi leikai asi yawraklabra soidri aina singnaribasi but soyana oigani makhoi khullanduna setpa ngambagi thongna faudi laibani mani butni but asi aikhoi khul yausilakli aina tawgadaba thabak mayam siga but asina amuk aigi thabakta akaya toy piraklabadi ai kaidauba makhoina amuk soidana thiba horaklagani makhoiga loina tuna setpa pamba marup sanaba ngamba miyo yamadi makhoina pamlaktraba yaninglatraba matamdana mi ado hatpa asini makhoigi aningba apambagi mayoktasu lepuba yabasu nati karigumba bol asina ai pukrida laithau tawkhibasi uramba thoklabadi ai sinpamasi maibani haibadi soidana irai laina khangkraba matam maduda but asina ai bohore numidangda thiba soidana lakani kamdongni sidi aigi wakhalnadi itatatna singnaba phawribasi aina sai tawkhibasingado but asina uramlabadi adu oirabadi ai hauji kaidoba tai busing asine henjilaktanaba hotnaba tari ai busing asi loina ruraga thawai mangbadi ngamlaroi asi hairaga amaiba pisak ado masa adu khoirang khoi saunabana mipai thapaiba hawkri aduga mayum yaunabala i mayum hek yaubaga ka manungda wakhal nungaitana makhong sangna tingthoklaga phammaga lei wakhal mon kaya mani khalliba ado tawgudaba thabak singasi but singasini yasilaklabadi amukai ga dawribani khanba yaba khallaba matung magi famangduda fak ama thari aduga molama khangli makhong makut sangna tingthoklaga tumi mathanda masaku pathungba fi angauba mana koktagi ton fauba kupsilibani fi ado he kupsin khibaga masada holamba sorado lepri mikup kharagi manungda adumne hek lep khibaga mahaki masadagi thawai mirelado mapalda thokri masagi thawai miyado mathana kaukthokcha aduna sanaba haiba pisaki thawai mireladuna asibaga pangkak oiduna fakta fi angaubuna kuptuna thamliba masado momo noktuna yengi aduga mahaki thawai mireladuna asumna hairi he haksang polang wari gani ngaihak potharamu sillamata sinbanglugi aigi sanabi oigadoriba manakta khongsalugi asi hairamlaga pisaki thawai miriladu yumadugi mapalda thorai maning tamba seklagum thawai mirel adu ahang mamalang aduda koi pai mana maheli khanjaribani chinara mathabak adu tokthoklaga madi madugi ona tainabuda singlemagi thabak tawbani kawkhiduna laigi langon oibi laisnagi maramda tijillugi asi haibagi matagum khongul lirai thawai sigla aduna maning tamlabanina laisna hogi kunthong tamna paisila aduga yum adugi sajila duda tongduna laikri thawai sigla adu laisna na tawriba adu yengduna lai laisna ubada pungaw ngaukri mahagi mamittadi nongpok lai mapan thoibi oina uribani laigi mayai senbi nujasi magi oijaba fanglabadi asumna wakal kaya masu khanjaribani
ngaihak pungoi thawai sikla on sajin aduda leiramlaga mayum yawnaba paire I magi thawai yawdraba haksang aduda hanjingi khanduna laklibani mayum yawrakpaga thawai sikla adu paisingge tawbaga fi angawna kuptuna leiba magi haksang polangdugi manakta musuk muba but amana asiba haksangdugi manakta sangduna leiba adu mamit aduna uri aduba mahak khanjanai but asi asingba but I magi sinpham asi maiba sabani haibadi but asina khangkri but asi mayok nabatali haidunasu karigumba sangsindaba tarabadi but asina magi haksang polang asida sangsingkheba thoklo tawgi khaliba thabak singasi loinamak maithiragani amasung mahaksu thawai mirel oiduna adumak leiragani asi khanthuna but asiga mayok nagi chapchana lepri maiba pisaki thawai mirel ado panthaba taudi mata masimaktada magi thawai mirel ado magi haksang tamna paisinkhri aduga hanjinkhri adumna hanjinkhibadagi mahak taibang panda hanjilakli but aduna mana taibang phaurakpaduda butugi oiba marolda magi apamba ado pisaki mafamda hairi but aduna maga loinaba pami adubu yairipoklamda masida but asina amok hanjinna changbadi ngamloroi paudamma I haujikti maiba pisak adu upai leitri butuga loina duna haujikti mahaksu marup sanari but aduna magi oiba tawba yaba thabak ama piyo hairi adubu haisinglaba pisak adu butu thajaba yadri thabak ama taw haidunasu sinaba yadri but asi asingba butni adu but asidagi singbadi aina sami helibani but asina hairiba makai aina tawgadaba nati but thabak sinaba loi makoidi mantik nagadoribani karigumba makoina tawruba thabak adugi sanaba mamal ama pidragadi thawai lawgi ithakage hairakadabani aduna makoina haibada tawba yadi butu them nauduna mahaki mayumado thadokuna chalankri aduga marup oisi haiba wafum asimadi mahaksu yakri pisak but aduna heksat khibaga masado chaning tai madi ngasaidagi aibu kupsen senariba jatnidana aina kaidori haibasi labuk lomda sakhiba manbagi wani lona itung inarakpaniko adubu mana thabak piyo hairaga aina hekta pigadaba nati but asina aibu sijinan ba yaba nati adubu ai mikup nawom sing thabak tawdaba yararoi but asina aigi asingba tanja soidana yengkani taibang midagi hena marau leiba butni aidi ngasaidagi wathi tawringaida tawgadaba thabakti loina kawre sidi singlembagi taw hairamani ko phari ai tawragi khayom masisu mai paktrabanina lai utong haujingmak thirukigi asi khaladuna lai utong thiba yumdagi thokri ashomdana kamdauri nungthel talak aduda sana khongnang makhongduda mamanaba amaga loinatna yoi miyai ado laisna lakpa ngairi laisna so ashomda mata salai nganbiga yoi miyai unaba lai thongkhong wangma lalak liba ado mamit magna uri angangba masugi furit lilaga lakliba ado birena hai itaw yoi miyai laisna la itu ada nangna angangba masugi furi lilao hai khibado haibi ilibanini migi masadi yadeko haujitagi hauna haina tanaba yaba gaisi laibok faida yoi miyaina khangdi daitaw masak fazaba nupi koibasi wadi wai hai ani do wari sanaringai salai nganbi amadi laisna dusu yausila I salai nganbina ibung sing kayam kuiragi yoi miyaina kuidrida tungmangtani salai nganbina adu ibung numit amam jingai sana hauro wari do pina yoi miyai amadi laisna do ngokfe tawraga lai birena amok hari salai nganbi ibani su adagi samblai hauriba makhong aswaida makhoi ngaiba oina phamlusira salai nganbina hoi yaye ibung phamusi ani ado khongnang makhongduda lehauri nong haungawba matamni nungsi susitli nongthi nongmugum nasu tawribani sana khongnang mana singado nungsina sokpada makhol kaya masu thoi yoi miyaina aina ngangbu masudo lilo hairabaduda
Nangdi lilai boireko. Sajibu Leihao bungam sabi. Kusududa matoi hena hapri. Laisna na. Nang natakpi ba pumbado. Aidi yaduna telak ibani. Ay tagi oina ba punsini. Pakang oibana. Mafam sida ngairam basi. Thamoi si tanikli. Niyoy miyay na amuk hari I. Kong nang makong sida leptuna. Patyay tabalambigi. Nang napakang oiba ay giawabasi. Kangbiduna. Kenta batauda. Lakpibasi. Masimuk harauba laitri. Nong hau ngawa matam sida. Laisna na. Ay di hanasu hajakrabaduni. Thongkong wangmada unasi. Laikay minok sawi. Yoy miyay na. Laisanang na ay gilipdingay. Kanabusu kidedo. Nang tagini ay di. Laisna na. Pakang oibana. Ay gidamak lipibado kanglagani. Ningol oibina. Chawtok saba. Lairangi lainam lot pa yadabagong. Ay ginungsibasi. Lot pa yadri. Pakang nakada nong manong magi. Mati fongba horakli. Asyum na aniyado wari sanaringay. Asyum da biren nga salay nganbigado. Nungay ipakta tauri. Salay nganbina. Ibung. Anisi. Nungsilan may na way duna sakliye. Mutat pasisu ontong asu ludawrida. Biren na amuk hari. Moy gi wari ga lairida. Do ay kainom ta khagi. Salay nganbina. Yayi hayo. Biren na. Nangbu laikong sangba khoimuga laijarabo. Salay nganbina. Biren gi wahayduda. Mihul chongkri. Asu koina lairakpa asi. Pakang amatana kay haudribani. Maki na pasida. Nupa adong taubi salay nganbini. Adubo Biren na adom na hanglakpatuda. Kumdabadi yadrabani na. Asyum na pakumba I. Kaidagi noda. Ibung naton sabi aingondabu. Karaidagi laikong sangba khoimunoda. Biren na amuk hari I. Naton sabi manbagi wanida. Lap na yenglingayda. Naksilagadi gulap nida. Mina khangdabagi tauribani. Laisak manabaduda. Salay nganbina. Naton sabi ay bugulap lo. Biren na. Mani. Nangdi angang bagulap ni. Yengba haytaba mitnani. Naton sabi oiraboy khalibado. Atusu kaidida. Ay gidi laibak fabani. Yengba hayba mitna uramba. Khanglamba thoklabadi. Nang sinnahana laikong sangba khoimu amana. Ngarang ngangduna. Laikong sanglam lagani. Adubu laibak faba haigadra. Pakang ay ngasi haiba numisidagi. Nanggi laikong sangba khoimudo. Ay oijaragi. Salay nganbi mamay mamit ado itak takatli. Ngangsing kri. Hayay amun bagum. Khajay aniyado. Haini hairoi khanglaba sajatni. Mangonda atamnana. Hairak paduda. Magi thauna mangri. Migidana thauna fabi. Magi matam laklaga. Mi pai jabido. Salay nganbina. Wakhalna wanglen khanjabadi. Aini. Adubu ibungi wahayasina. Nasal aibu khongnembi kundalay oheli. Birena. Ay ngasi phawbada. Nuja oibi amattagi makadasu. Nungsi haina sinbal sida. Kaidaw nungdasu pandri. Ngasi na famda hairibasina. Ay pusigi ahanbani. Salay nganbi. Nangi fakumamadi. Ay mikup asida pami. Kuiri. Ay na nangbu khanjirakpasi. Miyam tinba marakta. Lona yengjabani. Pakang ay itaudang oikibani ko. Nungzabina atiyada. Koina panthaduna lay haibadi yadabana. Ay na nangbu nungsibasi. Koina mati fongba ngamjakidabani. Salay nganbina. Pakangi thauna wahayna. Nyungolgi thamoisi soidat piri. Khangdri. Thamoisi irang heklangi. Lemlay ngana isingda. Wa ngange tawbuda. Pali haibado. Ay oire ibung. Ibung na aibu nungsibibasi. Ay gidi laibak yamna fabani. Adubuni ibung. Ikang tha oibaga. Laikrak satpa pukrigum. Ningol thamoyasi. Laikrak chalhangadra. Asitagi wani ibung. Birena amukhay I. Pakang thamoyba thajabiyo. Laikrak chalaloi. Kaidaw nungdasu. Ay di loiba naayana. Kangba naayadaba. Ising saibini. Asyum na makoy mariyado. Magi oiba. Nungsi ipakta nganu thangohongum. Iroiduna sanaringay. Singlembagi mamanaba. Momona ukri. Momona. Khongnang makong sidabu. Phamduna wari sanaribasi.
Yoi miyai, laisnana tabrani. Manida, makhoi aninida. Aigi mit asi, yamna phari. Fai, khangani. Haujingmak itau Chinglembada tamlugi. Mukliba marilsi, thudeki. Asi hairaga mahak yamna thuna. Laipung phamba Chinglembagi manakta satkri. Aduga pau adu amatasi thaduna tamkri. Pau adu tamlaba matung. Mamanaba makhoi kharaga loina thuna. Khongnang makhong adu tamna. Yamna fingna lai Chinglemba adu. Chinglembagi mamanaba damka mohen momo phaijamba. Thongkhong wangma adu lanthorakli. Aduga khongnang makhong aduda leplari. Makhoi miyam adu lakphu ubada. Makhoi mari adu inganga I. Samblai marumda famlibi. Salai ngandi amadi birensu. Ingan ngana uri. Hai singbi salai nganbi adu. Prap karigumba thoga ningdaba thaudo kharadi. Thok patari haiduna. Laisnagi manakta sensila I. Birensu yoimiyagi manakta. Phaijamana. Aikhoi sumang matolda. Napina khu yaukoi sangaubani. Tangjelelsu sangasu khangaroi. Khongnang makhongda hauba napi ani masi. Phoidoi saruk aikhoi sumangi napido. Phoirabadi pharoidra. Yoimiyaina. Phaijamba. Nangi mitai khoisi. Napi phoiba oina lakpo oina uribra. Phaijamana. Uri. Kaidauge haibano. Laisnana. Uribado lali. Mito karaidanoma yadabama yauri. Mari matang sokli. Akhang ahi kanadano tana biro. Amukta yengthokpiyo. Matam lairingai. Natrabadi mitang basoiraroi. Momona amuk hari. Lepi naba lairabanina. Hauzikan gimi singsi. Makau pongna wangang basi. Hairene ha. Salai ngan bina. Madu khanglabadi yetpi ruganu. Upalama isaw sauna lepaga laiba urabadi. Khongphamdo handokpiro. Phaijamana. Lepliba upaldo. Singjanga mapairaga yadba ngamba. Natraga. Horai mapairaga lenba ngambani. Masi haibasi kaugunuko. Laisnana hari I. Ikai khangdabagi hidak laiti. Pamdaba yaningdaba mafamda. Kayawnungdasu aina khong thangjindi. Malemda amata ngairaba. Sangaisi. Kaibulamjaudagi hendoktabani. Adugumna laisna aisu. Thamoigi oiba kaibulamjauda saktaribani. Hanau marakta sen songduna sanariba sangaini. Masima kaubidaba fai. Chinglembba adu laisnagi wahai singaduna. Mathamoyado omchaknaba henkri. Mamai mamit ado ngangsila I. Makhut masado prok the I. Mohena amu hari I. Phumdi mai tharabadi. Sangayado shanaramba saktarambaga swai. Chinglembana laisna kayarakno. Aina nangonda hajanonda kadabasi. Aigi asoiba amana maram oiraga. Nangna aibu miraibadi chumdabar khalli. Mimang thokpa hanjin ikaiba pibasi. Aigi thamoisu omchakna halli. Yoimiyaina amu hari I. Nong nini khak loinaramba madugira adomna hairibasi. Aisu tari laisnana libadagi. Nakoi anigi wariyado yauksangi maida tumna sakri. Nangna uriba laisna si. Hanagi laisna lunatri. Nupa amu oirabadi. Kharasu liyamba tamu. Hanjin ikaiba pikebadi. Laisnana nati. Nangnani. Nangna haija nonjaraga. Thamoi petharakadaba. Laisnari natri. Chinglembana amu hari I. Laisnaga aiga wari loiri. Kanana loiri haikragi. Isel kangba turelado. Nungju thadadi. Mabuk thanbani kaugunu. Adumak khanagi matagum. Iraw ko kana selakpani. Laisnana. Amuktang haibada miyoibasi. Wakal tadabasi. Mi oina pokpada sangadagasu hena tolabani. Aidi hanaso haijakri. Ngasisu isilasina hairi. Nangdi ibungne khanjakrabani. Nungsi mari amatasu. Nangi mafamda ay thamlaroi. Ay pamsu pamdri. Ay gidi laisari. Asidagi henba atopa wakal langfay ama. Chatpiragano. Momona amu hari I. Laisna. Nangi wahaydudi henmanro. Salai nganbina amu hari I. O taibang Meerel khangdaba. Sanga oirabadi. Ngasaina ngangnariba singse. Wakal taragani. Engit irangda oirabasu. Maong matauda. Mi oiraga ngangnariba singasigi. Maram khangdrabadi. Akaidaudoino ibung. Birena amu hari I. Masida sangthanabasi kanadi. Wafam masi. Tensin krasi. Laikai wang masida. Mina takrabadi. Aikhoiba fajana ngangnararoi. Mohena amu hari I. Laikai sara saladabane haujikti.
karigi tumina layugani khangdabasu khangjerasenu wathok sawi laisna si mahakna thon mangakani thamo yani longbi kosi thangbi cheni champrani laisna na ibung mohen aingonda siribe iraldo madu sidringai ibung single amada pansinduna yengo hana aibudi nangna thamoi ani longi hairi mana kari hairang ki homlo aingonda wahai amatasu sengdoklamba tawbanati nungsirebo mana koi khibani maduna karino aingonda khudombi thinduna takjingai nakoina sana sagi asoibado hana sumthu migi asoiba thinduna takpado yamna laibani khangaba laisnagi nungsire palakpaduda singlemba ado nik laukri adubu masana tawruba thabak kaubuna hangana khumbasu ngamdri laisnana magi maril tengbugum thokri manglama nong adusu sutharakli khajik tagi nongdo laiji khiglakli nong maraktuda leplammadagi laisnana aroiba oi singlemagi nakong mayaduda nasol pikna hairami handaki lakliba hiyangai tha sida ai ibong yoimiyaiga luhong lagani ngasi aingonda yetpiribasi masina aroiba oibiyo matung tarakpada aigi lambida khak yetpi khanbigano karigumba yetpiraklabadi laisnana kaidoba ngamge haibado yengo asi hairam laga laisna do miya marak aduda thauna fabi amagum kai amongi saklon langduna yoimiyaiba makhu samduna lenagi matagum puduna nong marak aduda chatkri salai nganbi birensu tung inakri kongnang makongduda mamanaba singaduga loinaduna nong marak aduda chinglemba ado lefauri ningba kaina mathanda khonthang yaina hekna kaptuna asumna laure i laisna asi haiduna chinglemba do nong sotpagado masada sangmanati hekna kaplibani nupana nupi amagi damak kappo haibasi wa loirabani mamanaba singaduna singlemba ado thamjilli momo yengna singlembana asumna hairi itaw momo thamoi pandabiduna nungsi haitana napada aigi napasida nasolpingna hairambado ai khakawbu ngamlaroi magi wahai amana aigi taibang panasi maset kaya thokna thugairamli samjinbada wana thoklagani yeitaw aina dimagi damak wasaba mabuda senajabado madugi mamal mahakna khangkhidri ai nungsiraiba nungsikhiba leiti magi mitmangda lena khibani itaw ai kaido haibano khongnang makhongsida ai thanda thauri yalaga sijaragi momona amu hairi hai de itaw adumna haigano itaw widamak ai khoi miyam su lairi basidi damkana mu hairi itaw singlemba aina ngasaidigi tumina lairi basi wakal khalibani kaidobu yagi haibado itaw nang ninganaba yadi manga kan bilasna si nangna lohongadabani mahak nangna lohongaga lawgadabani damkagi wahaiduda angawbaga pangkak ohenkri chinglemba ado khongnang makhongduda kaptuna famlamadagi hagwala i aduga damka yengna asumna hairi itaw ai kokjet piyo itaw phajom angawbudo mapal hakpado hausimak piyo itaw ai sesilagi hausimak lohongba setlasi yoimiaina mabu lohongtuna lawjingai aina hana lahoragi lao itaw nakhoisu mingsel sartin khuzai painaro itaw momo nangna mingsel pairo khuzaina mohena pairo damka nangna satin pairo singlembagi wakal tadaba mawong matawtuda makhoisu pakhatkri sanamaki ngaurabra laisnagi wakal khanbada pakhattaba ngamdi laisnagi wakalda ikaibaga pakhatpagana singlemba ado taibang mirol ta khidri singlembana mathong khangdana adumna tawbaduda mamanaba singado thawai wari mabu them nawduna mayum yawnaba nong marak aduda purai singlembagi mata ubada khulai kai athuda khwaidigi ina khunba dananjoi ado sawuna kham thingkri momona thokiba thawdok singadugi wari ado loinamak lirabada asangbi tanaubi ani yadusu mi thaduna kawhallori maya nupa aduna wakal tadana lairambadu ubada angakpa kaya amasu phawri chingli amana mani ani adu lakpa ubada asumna hairi ini kabok singloi haibdo loirabro
ine asmi halakpan halagani mi mamangda sopa yaroi ko tajop aigi luhong bahai basi miyoi bigi posida khwaidai loba amakhakni amuktang thokpani ini asang bina ine gi bango nangbu amuktadi wakhal tara u kaidobagi ine bu kari oirasigi danan joina mu khairi isa si pikli ngaidagi mama nauna kaina khibadagi mapa aina mitlupi na mata handana isa gi maning thungana bata hotna gibani awaba masak khanganani yolak khibani adu bi sansing nabung handaki matanga simadi mina laksakhri yamna pendi nayanu paasi kariguma wakhal tarakta bathoklo kaidawgadabano aini isagi haiduna tansiloba lanthum mayam asidi naya sia muktadi nakhoi miyam sangduna wakhal taba ngamhalluko ibung yengba ngamdri asang bina tada nasal aikhoi leiringaida singli amana ukang wakangumna amangbadi oithoktabani aikhoi leibasidi yamna hinjina khanbiganu ina mana taibung pan thadoklamdaida iyasi aikhoida khutpaiduna sinarambani tanaubina amu hari mani aikhoi isauk saungna leiringai iyabu malem leida leikha tana singthabadi oithoktabani tada waruganu aina ngasaini ibongi anabasi fanaba ahaiba maiba ama anasinupa thakrabani kaurunaba hainaringai tanawigi nupa sanaukton amadi asangbigi nupa heramot makhoi ga loinana maiba sumthangado thonglari sanaukton amadi heramot dananjoibu ubada khoiramjai maiba sumthang amadi wakal tadriba chinglemba ado makhoi ani khaktani ka amagi manungda lei atai singadudi mapalda thoan khrabani sanaukton na ngasi purakliba maiba sumthang asi yamna haiba maibani maiba laktagi athoiba maiba amani kudang mil ado tap launa pai singli yambagi mamitu usanbada thogeba thaudok sing ado loinamak uri hais masidi mata amani ni aina wiba sanglau sakna helabi nuza sidi singu laigi matik senbini isam sami namu taibang dinati lamlai me heloi taret atombigi mayai pumba haitharabi saithabada mawat abi nungpal fauduna taibang nunglon yaida sathuptuna laibi lainau tabi panthoibi imagi langoni na sidi nupi masa sidi kamdong ni sidi araiba thabakti nati nupa masa sidi lamlai mana senduna pubaga pangkak oi masibu phajin badi aruba mani magi masilda soliba laisna haib nupi sidi laigi matik senbini haduna oi batai mana ngaukset nari basi taibang wakhaldagi langpai sakribasi hadubu amabu oire nupa masa sidi aina kandaba yadi arai lai malam yangbi sabanaga thakta fifaubi laija thakta khongthinbi magi makhutagi nipa masa sigi punsi asi aina kallagi umang laidi koiri saduptuna reiba amata mati phongkhiri adu haina tai adubu karamnanu mati ama phonglaklibasi inat lainingdi kandaba yadabani lai singasi taibang ni oina langon kumai sanaba soidana oirigani hadu buangakpani nongpok lai mapan thoibi imana taibang kumai sanaraklabasi asum tauna maiba sumthangado ngai hak wakal tauzai wakan khankai khallaga ising kuzai masa amada laiwa solaga ising ado pithai singliamba ado ising ado pithakpadagi choro lolamba ado mamit mana thekalamba ado haujikti phakri ising ado thaklabadagi ko kamonga tainaraga singlem ado maktum thakri mai basum thang ado piba ka adu dagi thora i mai basum thang na kai shu thoidok padi tawraroi haujik pudi adu bu sayol lamadi kopna senada badi yaroi thongal faubulanan ma yade ko karigumba numitare ni asi thongal lalan drabadi magi taibang punsi ado hanagi mataugum hanjilak pasoidana ngamgani danan joina nungai jareda ojagi wasita bada ojana nanaya sibu chanbiramuko isanu pasi khaktani aigidi piklingai digi hauna mathantani haiduna mama su yaubunati kena mauni yoksarakpani madi wakhal nungai tabasi yadabani osa amai basum thangna mu hairi adu buluri badi numitare ni asi ngasi digi hauraga
Lai khoiramdabadi yaroi magi phiwam asi khara hena fagatnaba adugo wafam amana mahak wakal taraklabasu magi masilda lai tongbagum tongliba nupi masa sibudi nupi masa sige hakanda makuta thangten paiduna muknau khaibalai lakadaba wathok achauba khara amasu lairibani ashangbina amu khai I khangdi oza maiba ozana pumnamakto ngakthok sengdok piramako ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯥꯃꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝꯊꯥꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯎꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝꯊꯥꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯅꯧꯕꯤꯅ ꯉꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯊꯧ ꯁꯨꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯩ ꯂꯥꯡꯗꯣ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯅꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ